phone. Him come bearing gift. And him give her 7,000. Seven. Big up LA, Emperor step in. Zeen? 'Cause him seh a him a di Maroon government, yuh know, president. So him step in and I see him a do him thing and interview di mother. Because di mother, a only she mi see a cry tears and dem things deh look genuine to mi. Only she mi see a cry tears fi Jayden. Not even di people dem, di guardian dem. Nah, mi nuh see not even one eye water drop outta dem eye. But yuh can feel di woman pain. She seh she have seven youth. We never know so much pickney she have. She have seven youth. Jayden a di fourth one. Zeen? And why she give weh Jayden is like seh she fall pon hard time. And she end up give it to him baby father and baby father give it to him twin sister. But dem treat Jayden like a outcast. Big up Betsy. So, we a go play di tape, and when more people come, we a go play it again because we a go talk pon this yah. Zeen? I see LA interview dem, di mother. Tap up di screen, tap up di screen and like and share. I see LA interview di mother. It kinda noisy some part time, but unu listen. Yeah, man. You know seh, you right, man. I tell yuh seh, yeah, man, likkle bit. Right, yuh know. Yeah. People, but subscribe, right, yuh know. Subscribe to the channel, please and thanks. Subscribe to the channel, follow the page, because after this, people may go pon that place up here, seh dem might have him, store him, or him body might dead. Oh, yeah. I'm going to there with mi left here so. Yes, I'm just telling you, 'cause yuh know seh true mi put money pon di line. So I just used to make it all of the information. Well, listen up, people. Listen. Like and share, like and share. Remember seh, solving crime don't. Yes. Because di Maroon Emperor have di money. Solving crime pay. Blessing, Maxi bless. Oh, and then that mi a try tell Andrew seh, give di police some of these $10 million when dem a go solve case. 'Cause people, solving crime pay, call di Maroon government office anytime. And people, unu can send some phone card to di phone to keep di show alive. Yuh understand? A Lime phone, 7734594. 1-876-773-4594. A LA go visit her with a coconut inna him hand and a dry coconut. Seh him a work pon di case. Jayden Smith mother is not a mad woman. Yeah, man, man. She black and beautiful. No. Unu hear, people? Yeah, she a Maroon. Maroon, you know. Maroon. So black, nobody black, nobody people call her black. Nobody call her black. You want him? Show him di phone case. Show him di phone case. What the color of her phone case? Black. Her skin is black or brown? Thank you. So she's a beautiful, beautiful, beautiful brown Maroon woman. See that people who carry the coconut, the mother touch the coconut. So let me tell you something. All who know what happened to Jayden, with a coconut a bust down a di ancestral yard, yuh know. All who nuh have to do nothing, yuh know. From unu know something, unu see something, and don't come talk. Unu may go and tell di people round a yard. So once we bust di back rum, we come to dem. Yuh see, I know people round di yard, I can't come down there. Yuh see what people seh dead? What know seh dem kill there. So this worse than that, people, 'cause di coconut and rum dem a go use. Uncle and mother know di pain for di child that she want. She bear. So people, di Maroon Emperor. Whenever di people dem a suffer, dem can't find no help, who dem find all white people? Tap up di screen, people. Tap up di screen and listen. Tap up di screen and listen. So people, emergency help. Now people, yuh know seh from Jayden missing, and a lady a call mi now, don't it? Yeah, yeah, yeah. And people, so we a keep di Maroon government launching for di constitution for di people dem. Mi couldn't get fi come. Yeah. And a who still Father God put pon di case. Same one. So it's like yuh run from di case, and di case file, but Father God put it and seh, "Listen, we solve di case." Yeah. So people, we fix up di first part. Now, di case a come closer now, 'cause we know seh a lie dem a tell pon di lady and seh a fear, seh a family dem call Jayden. You understand? And di lady never have a phone, so di lady nuh Abandon her pickney. So the emperor come buy her phone. Many people see the phone buy it out. Just show dem the case, yuh nuh haffi tek out your phone. Dem must have top case. Yuh understand? So people, a so it go. Yeah, man, so people, big up unuself. We shall have here. We shall have. We shall have here. Type justice fi Jordan. Justice fi Jaden. Hold on together, man. Hold on together, people. Yeah. Hold on together. Yeah, man, hold on together. Come, hold on together, people. Come. Hold on, come, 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 man. Yeah, man. Hold on together. Tap up the screen and type justice fi Jaden. The father of Jesus, the father of Abraham, the father of Selassie. We're here with Jaden mother to the people. We're in the village. 'Cause it tek a village to raise a pickney. It tek a village also to find a pickney. But mi seh it tek a nation to find a pickney. So in the mighty name of the Almighty God of all gods, Nyankepo, Gaia, the ever-present Mother Earth, Jesus Christ, Emperor Selassie, Allah, Buddha, Krishna, we call upon all the ancestors dem. Mek we find Jaden Smith, people, whether spiritually or physically, and destroy all those who seek fi destroy him, people, or who destroy him. We go find out to the people. And may everybody who hold on together, people, grant dem richness, money, wealth, prosperity, happiness, to tek dem out of power. Grant me more money too, Father God. Selah, we shall have heal. All hail! We shall have heal. So people, mama, yeah, man. Yes, I want. Big up, big up, big up. Yeah, man, I thank you for being here. Yeah, tap up the screen, tap up the screen. We are listening to tape here. L.A. Lewis, I meet with Jaden mother. First we a seh I nuh hear about that. You understand? Press the notification bell, 'cause we wake up on the ends where dem seh Jaden might dead. So, once mi seh might dead, then mi go do what? Mi go there. Alright, so people, so big up unuself, so we deh with Jaden. Yeah, we a go bring up some people now. We a bring up some people inna the box. Inna the square. We nuh seh no box. Bring up some people inna the square right now. See? And mi have a next piece of tape a go play. But so far, we a go hear wah a gwaan, 'cause the lady come out a talk. She never have a phone, and she's not a mad woman. Mi a look pon the woman, the woman and she, Jaden favor her. No hearted. Jaden favor her. Send some requests, come a the box, come talk right now. Big up Olympic. Big up yourself, my brother. Olympic way. Blessing, my brother. Wah gwaan? Mi deh yah a go and listen. Wah gwaan with the likkle youth, brother, from what the other side. Yeah. It's a tough one. Well, mi a tell yuh, brother. But dem a seh him mother, mi hear the mother a tell LA seh, the people dem, all when the people missing, you know, she live near dem, you know. None of dem never come tell her seh the likkle boy missing, you know. So all next woman see her and tell her, you know. Just like that. And the youth live with dem. Fi show yuh the regards weh dem have fi the mother, you know. Him mother seh she have seven kids. Yes. And Jaden a the fourth one. And why she haffi give him away to him father, it did hard pon her and she never have, couldn't manage. Yes. And she give father him. And nothing nuh do her, she do hair and thing, but she fall pon hard time. Like a lot of us do at some point. Yeah. Yeah, she not even have a phone. A L.A. Lewis carry phone go give her and give her $7,000. Yes. And she a tell him wah gwaan. But you know, it is so tough. You see, let me tell you something weh always reach we as people. Yeah. Is that we always trust sister and brother 150%. And we nuh try find out if we can trust dem that far. Even with we kids. 'Cause a one daughter mi get, and mi nuh allow her, mi try fi be the father, provide everything fi her. I know everybody have the opportunity like mi have, but at the same time, stop. Wi fi stop believe seh sister and bredda a go tek care a wi pickney like wi. Yeah. Stop believe dat, bredren. A nuh everybody have di heart weh yuh have. And a go put fi yuh pickney first, yuh know. True, man. And wi fi cut it out. And man fi stand up. Wi need, especially Jamaican men, wi need fi start stand up. Grow wi pickney fi wiself. Stay focused, bredren. Yeah. A whole heap a man out deh nuh focus, yuh know, man. Especially when dem get a youth, yuh know. That's true, man. Fi mek di likkle youth life just gone, so it hurt, man. I tell yuh, brother. It hurt dat, yuh know. Di youth have potential and all a these things. And him life just gone. Mi not seh life gone because mi nuh know. Some things go through my head. Sometimes fi seh, maybe, mi a hope seh all a foreign dem carry di youth gone. And it's a way fi get him out or something, mi nuh know. All kind a things a go through mi head, bredren. And mi cyaan believe seh people still so cold, although mi know seh people can be cold, yuh know. A true, man. Yeah, man. People dangerous, brother. But dat a di only reason, yuh know, why she come a Jamaica, yuh know. Because if yuh have yuh kid and something happen to dem and yuh deh a foreign, and yuh seh yuh a rush come a Jamaica, weh yuh did a come a Jamaica for? Why yuh rush come see? Yeah, yeah, rush come. What mi woulda think people woulda do is rush fi come see what happen to di youth and hear how it really go down. Back a foreign weh him get better treatment. Yeah. And dem seh hospital dat seh dem couldn't, she couldn't fly back wid her 'cause through di foot and this, that. Dat is just a foot and nuh heart surgery him just do. Exactly. It just a foot, yuh know. So, but dat di thing weh dem have bout hospital and seh couldn't carry up is a big excuse dat. Dem put it inna cast and di thing gone same way. A nuh heart attack, yuh know. People do dat regular from Jamaica, yuh know. Heart surgery. Eh? People do dat regular from Jamaica, yuh know, when dem get injury, yuh know, like a broken parts. Dem just tell dem seh put in a two board and strap it up and tek di flight up. Yeah. And dat a baby weh can hold it on. So, yeah. So, but Yeah, a some excuse dat, brother. A nuh dat she come for and dat. She come pon a mission. She come do something and she come and do it and gone. Another style. Di woman Yuh know di police. Yuh know di police a dig it down. Yuh know dat. Of course. Dem just a wait fi see what dem a go come up wid. I think by now and next week, yuh know, because too much people deh pon it, brother. Di whole world deh pon it. So mi know something. Part of it, yuh know. Eh? She will never come back to Jamaica. But now, yuh know. Yeah, dem a go send Simple as yuh tek it, she will never come back to Jamaica for now. So yuh nuh know, yuh nuh know seh dem will send fi her. But I want dem to send for her. Okay. Yes. Big up Common Sense. And a better she come down rather than mek dem send her. Do like weh yuh see, it, what him name? Philip Paulwell lady do. Yeah. Come back, come down. Don't mek dem come up deh fi yuh. That would have been better. Yeah. Yeah, man. Don't mek dem come fi yuh. Better yuh come down. And mi woulda waan come clear mi name too. Mi nuh know. If mi know mi nuh do nothing, mi a come clear mi name. And people fi get rid a di myth, yuh know, Squitty. Yeah. Dat yuh can do things and run weh come a foreign. Cut it out. And a like one time. Cut it out. All right. Dem days a done. Yuh see when, yes, yuh see when mi look, mi nuh know if yuh memba a couple of years ago, a youth from West End, Negril, weh bury di woman and di baby dem seh inna di house. Mi nuh memba if yuh memba dat incident. No, go and talk. Mi seh mi memba. And di youth end up a foreign. And yuh know dem find him and send him back. So him deh a jail a Jamaica now. Yeah. That was a gruesome one. Di one weh did bury di girl inna di shallow grave? Yeah, inna di house. Yeah. Yeah, inna di house. And watch how it is now. Him go and him get 12 years, yuh know. Get weh, yuh know. Yeah. And then Paula Llewellyn re-try di case and give him life. Yeah. Oh, so when him get 12 year before? Him did get 12 year before because dem just try kill him. He did a previous a crime before, and then come and get weh offa di crime before, and then come do this one, and di judge hand down 12 year sentence. And Paula Llewellyn job open back di case and give him life. A one a mi likkle family, yuh know, Squiddy. Wah get unalive? I know him. No, man, di youth weh do di act. I know him good. So him still inside deh? Him deh a Jamaica. Know him good, man. Good, good. Yes. Him deh, yeah, inside, in deh. So yuh cyaan run no more. Yuh see mi a seh? Yuh seh yuh a go get weh from anything. Yeah. Yuh nah get weh again. But system now set up fi send fi yuh and fi get yuh. Yeah. Don't fool yuhself. Yeah. And mi a try fi show yuh. A youth like dat weh go through a situation like dat, yuh see what I mean? Yeah. He not even realize Justice for Jay. What really take place. To me, Top of the screen. Yeah. To what happened to that guy, him still nah act like him realize what really take place with him and where him really deh. Because him nah hold no meds. Yes. Him nah hold no meds. Him still a gwaan like, yuh know, he's a kid and him like, him just don't care, like him give up. Yeah. I don't care what happen to him. Yeah, yuh know. A so some man stay, yuh know. Di man deh a dangerous man dem, yuh know. Yuh cyaan trust dem man deh, yuh know, brother. Yes, I. Olympic. Yeah, man, mi deh yah a gwaan listening. Inna dem likkle situation deh. Yeah. Yeah. Inna dem likkle situation deh weh yuh see da young lady deh weh come down and to how mi been listening to all a di likkle word that come out. Yuh know, I think everything is just pointing to that person, like a point. So if yuh want to clear, if yuh want to clear your name, why yuh run away? Exactly. Exactly. Why yuh run away? And if your name in a situation like that and a your own family, come back and come clear your name. Exactly. Mother twin pickney. Mek wi see. Yeah, wi need fi hear what yuh have fi seh as a person towards your family missing. Yeah. 'Cause wi nah, mi still nah give up pon yuh and seh him pass off yet or him alive. Yuh see what I mean? Wi play a tape last night. Wi still nah give up fi seh dat. Wi play a tape last night wid di whole a dem deh pon it, pon fi dem side. Di granny, di daughter. Yeah. And di likkle sister, di next sister, or cousin. Whole a dem over weh Jayden live. Deh pon one tape last night. And him talk bout di mother like seh di mother is a mad woman, and di mother like seh, yuh know, is a likkle fool fool woman or drugs woman. Yuh talk like seh di likkle youth now a mix up inna company, a mix up wid company and all a smoke weed or dem seh drugs. Mi nuh know weh dem a talk bout. Dem a talk bout bite him out a school gate wid Molly and kinda something dem a talk. Squiddy, yuh see, once yuh see people start do things like that, Woman dem a talk bout. Squiddy, yuh see, once yuh see people start do things like that, yuh know something inna something. Yuh know dem know what happen. Yuh understand? Something, yuh nuh just seh dem things deh just so. Yuh nuh just act di way yuh act just so. Yuh get mi a seh? Come on. Yeah, man. Every action is a equal and opposite reaction, yuh know. Alright. And dem not even realize seh dem have a youth And everybody a family right deh so, Squiddy. Yeah. Everybody a family, yuh know. But di worst, di thing weh a lot of people still nuh understand is that, yuh see, inna di animal kingdom, yuh always a find things like dem yah do, yuh know, Squiddy. Where one mother nuh like di next pickney mother, and him will kill him or unalive him. Yuh know, it happen all di time. But bwoy, dat one yah rough. Fi yuh grow di youth till how much year old and allow it to go like dat. People can really do dat. Come on. Bwoy, Jah Jah. Sticky, bredda. Sticky. More, mek wi go and listen to LA a likkle. Yeah, man. Hold on deh. Mi waan start it from di top. Big up, Sean. Big up, Excellent. There yuh go. Yeah, man. Mi a listen LA, yeah. LA gone down deh and ting, and meet wid di mother. Him a talk to di mother. And bring a phone fi her and ting. But it's not a mad woman. Different ting from weh dem a talk last night, di sister, di mother and di daughter and di granny. Big up Richardson, darling. Hold on. Come on, waan start dis tape, and dem a talk, talk, hold on. Okay. Dis a LA now, him deh deh wid di mother and di likkle bwoy. Jayden mother. Find Jayden mother and bring her a phone. So, di way yuh know dat part, yeah, yuh understand, see dat search. Yuh understand? It nuh chip yet. So, hold dat part, man. Then di part, yuh know, a di part weh yuh shove inna di ting, to mek di chip come out, yuh understand? So, hold dat, dem one. How we di other part? Lord, that's what dem seh, dem move and take the other part. Yuh know, that's the other part. Yeah, oh, see it. Yeah. I want the box there so fast. So see that paper, so the boss there on her phone now. So she get a phone, she never have a phone, yuh know. And di woman live right front of dem and di people dem over yard last night weh deh pon di line. Never tell di woman seh yuh missing. Somebody else have to tell her. Alright, so, they get $7,000. So, $7,000. I know things that can't come yet, brother. Well, I want to only be. Hold on, mute di mic a moment. Why is this LA a talk to di baby mother, to di youth mother, Jayden mother, weh dem a seh a mad woman? Yeah. Yeah, and unfortunately, can't say. I hear that the other phone now. And me, yeah. When the woman said the woman mad and insane people, see it, yeah? And him favor, she favor Jayden, yuh know. So I'm trying to cheer up, you know, 'cause that's something, brother. That's something, because we see something. Yeah, say a word of prayer for me. All right, a word of prayer. Hold on, we gotta say a word of prayer. We gotta say a word of prayer. I don't know what's my, mi see look like dem a feel pain, yuh know. And di mother, mi can see it from di mother. In the righteous name of the Heavenly Father, Almighty God, through His Son called Jesus Christ. Kinda nice, but no bear with it. This is what we become holy ground as we are here today. We're giving God. Tell mi if unu a hear it. Text and tell mi if unu a hear it. We're giving God thanks, the praise, and the honor. Without Him, nothing would be possible today. And this woman asked for prayer, and I'm standing right here, standing in the gap for her. All right. We have likkle noise and ting, but we could go on listening. And will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that this woman will come out and testify, and testify for her son that is missing. And today is the day that we will find clarity into a lot of negativity. Today is the day that the world will see that it is a lie that been spreading all over the world. But today, we're gonna bring clarity and justice to Jayden today. This is the day that we are going to bring justice in the spirit to Jayden today. So we ask you, Lord, to cover her under the blood, because you know that she's under attack. She's under attack. She's under attack by the world, by the mouths, by the negativity. By the evil. We bind every negativity over her life today. From way back, from a generation curse. We're gonna put that generation curse to flight right now in the name of Jesus Christ. We're gonna put poverty in the back part of the hell that we know that created fight, the devils and the demons. And today we're gonna bring her forth. We're gonna pull her out like Lazarus. Come forth, Lazarus. Come forth. We're gonna bring Lazarus. Come forth right now in the name of Jesus. And we're gonna stand up and watch Lazarus come out of the tomb. And Lazarus is walking out of the tomb right now in the name of Jesus. Or she will be clean mentally, spiritually, and physically, emotionally. We're gonna clean. So, Almighty God, as we put you in charge of this day, this woman life, and the Maroon Emperor life, we say, salute to the Kings of Kings and the Lords of Lords, the conquering Lion of the tribe of Judah. He's the beginning and he's the end. Amen. Amen. Amen, brother. So, now people, yes, man, say a Bible verse, Queen. My favorite Bible verse is John 3 verse 16. For God so loved the world that he gave it his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Yes. Amen. Yeah, that a Jayden mother just pray deh so. We fear no evil. For thou art with us, thy rod and thy staff, O Nyankopɔn. Father of Jesus, Father of Abraham, Father of Job, Nyankopɔn, NYANKOPOG. Protect the queen, protect all the people in the village. May dem get whole heap of money, may dem get prosperity. May dem see the light, people, and lead dem to prosperity, because it is a financial, a whole lot of people dem all over the world. So I am the man who come fi everybody rich back again. I am the one who come fi find every case and solve every case. You understand? Not even the dog that piss upon the gates of Babylon shall escape. So people, we shall have it, Timoshy and Nisha. So anybody who get rid of the woman son, the Maroon Emperor deh in the name of Nyankopɔn, the name of the Almighty Jesus, the name of Emperor Selassie I. Big up life, baby. Every tribe, every god we call upon to the people. Because remember, you know, everybody believes that the burden is the heaviest. But if you walk in a leather man shoes, you know what about. You know what about. We shall not be. Some people, first thing we come fi clear up, Jayden Smith mother is not a careless girl. She's not a mad woman like what the world of the say. She's not mental. See that people, mi just seh her, I mean, I'm wife, she smell clean, she look clean. You understand? Beautiful goddess. You understand, people? All the things she did never do, people, she never have a phone. What she never have? No phone. But it a brand new phone. But the phone and let dem see it a brand new. The Maroon Emperor is here, so all case now solve. Solve. So don't run for the people. Yeah, man. The Maroon government, now we solve all crime. So, auntie, first, I'm gonna shake your hand. You understand? I feel the pain, auntie. You understand? But you all gonna know, auntie. Now, first, we have make the people know seh you took your son, and you make dem know why your son haffi dead. When, because people tell I seh abandon him and you run and left him. No, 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 you understand? No, no, no. So just make the people know where go on. Yeah, man. My brother, that is uncle, raised about 5 years ago because I didn't have a house for myself and I didn't have any convenience. So that's why I gave him to his uncle. Yes. You see, people. So now, that's not. Oh, she give to uncle. That would be the right thing fi do, don't it? Because if a woman don't know what fi do, people, and you have to be there that trace of her, gonna go seh she wicked. Yeah, sure. So, sister, mi to marry her. Everyday thing dem alright. Yes. So people, so that is why seven people, seven people, people. Seven children. One is missing. He's the fourth. You understand? So you see people. Second child missing. Yuh see pain inna di woman eye. Fourth one missing. So it's a spell. It's a curse. And that's what she mean. She mean seh him a fourth one dem born and him missing. Oh, yeah. He's my fourth child. He's a fourth child. Okay. Fourth pickney. Fourth child. Yeah. Fourth pickney one. And I, yeah. Yeah, weh is my one? No, that's seven pickney. Four. Give a number four. Yes, so we can get that. Calm down here. All right. Just calm down. Focus on So watch a gwaan now, people. So, what di emperor do, people? Woulda put up $1 million fi anybody who can find di youth. You understand? So what we a do in front of di mother now? We put up 2 million Jamaican dollar, which is about 16,000 US dollar. How unu know mi have di money? Yeah. So it's $2 million fi anybody who can find di driver. Who will find di driver? Yeah, man. Driver weh drive around. And him unu fi find fi true, bredda. A driver, let mi tell yuh something. Yuh see, we come out to di Coconut and every Maroon know when we come out to di Coconut. Now walk with di coconut in di dry coconut in, yuh know. Some people, we have to use physicality and spirituality to solve di crime. Because it is a spiritual moment now. Weh some seh di youth dead, don't it, uncle? And some seh di youth dead. Some people, nuh worry yuhself, mama, but that is your son close. Nah, she a cry. Ancestral ground with that today. Yeah, man. Hold the coconut, mama. So the coconut have to be hold by the mother. So that's now the spirit a go come over. So the pickney a go get find today, today, today. That's already him body, which we don't find that. Already, but kidnap dem, kidnap him. You understand? So, let the people dem know how you feel, mama. Tap up the screen, people. Tap up the screen. Like and share. LA a talk to Jordan mother, Jayden mother. For my four-year-old baby, because every time I cry, she say, "Mommy, Jayden." I say, "No, Mommy, Jayden alright. I come home." So still, my heart. Somebody ask about Jayden mother. So LA a talk to him mother right there, so. But Jayden, anywhere you are, please, sorry to keep you away. Big up Merlin. Come on, yeah. Anybody ask you, tell dem seh, but we are coming. And the only person mi see a cry, Jayden mother. So LA a talk to Jayden mother, you know. Just want your body. Just your body, want. Make it your body. Yeah. Rain and resting. Nothing. People, uncle and mother feel it to the child weh she bear. Uncle and mother can do a feel it to the what? The child weh she bear. Everybody a feel it. When we see pain pon her, man, she a feel the pain. That's why we have to come find her. Come find her, my lord. Dem people over there, so dem a love you. Dem nah feel no pain. Yeah. And we are No, my lord. I believe it from we a Shanty Town, my lord. See how much toll fee a Shanty Town again, Kingston. We come find her. And the Prime Minister of Jamaica and the Minister of Security and the Commissioner of Police, yuh know dem thing yah. But if Yes, Emperor. Dat Marlene come seh weh deh, yuh know, Merlin. Big up Merlin. Seven. Seven, Emperor, seven. Seven. I'll call you yesterday. Yeah, man, cry for me, man, cry for me. Yeah, man, yeah, man, she said tears of pain, man. Try tears of pain, try to get pain, man. Yes, sir. Some people. She deh down her yard. Fabia. She down her yard in Manchester. She live near di people dem, same people dem. Right across di road. Still like dem tell pon di woman. Not evil. Jada tell di world seh him a go check him cousin. Now, him a give something fi mek him go outside, man. Now, do Jaden affiliated or know anyone a di cousin up on your side? No, he don't come around, but I see him going to school. And mi seh, "Jaden, yes, mommy, so quiet." But he don't contact none of us. Friday, when he went missing, I did not hear until Saturday morning. One of my friend call me and seh, "Jaden missing. Mi a go look fi yuh pickney." So how comes nobody never come a mi yard and come tell mi seh mi son gone missing? Mi hear. And dem have him, di woman pickney. Yuh hear? Dem have di woman pickney and dem come tell di woman seh pickney missing. Alright. And she live cross di road. Alright. No, they tell my sister, but I live up Blenheim. Yes. Nobody didn't tell me. This lady call me in the morning and seh, "Auntie, yuh know seh Jaden missing." Mi friend, I'm Dem wicked. She favor Jaden, you see. Yeah, man, she favor Jaden. No, mi went today. Alright. I went to Sport Bird as well. Yes. Alright, so what mi waan know again now, though, and di whole world waan know, 'cause we waan narrow down di case. What we waan do, God? Bring it right down to square one. Now, again, mi go ask yuh now. Jaden told his colleagues and his friends seh him can't take the normal taxi today because he's gonna visit him cousin pon Spurt. Now, do Jaden know anyone dem cousin or if affiliated with dem cousin pon your side? No. Yo, what she seh? People, what she seh? Only that side of family is acquaintance, though. Okay, that side of family. Mi hear. Yeah. People want to hear, you know. Yeah, we are here. Unu soon see weh we a go, 'cause mi know nuff a unu seh, what kind of question dat dem ask, woman? Unu soon see weh we a go. Di man in favor her. Miss me, that's what I know what's a murder. Yes, Miss Claudette, a him favor her. We know dat, man. We are Jamaican talk. What mi seh, mi waan talk to di mother first, 'cause mi know I don't want to come to her with no bad news. So I probably come try and find out fi herself. Find her, man. You find her. So we find her. I would glad to see that she's in sound mind and body. Man. Nice woman, man. Yuh see mi deh pon it, watch him live right through this morning, yuh know. Yeah. Yeah, kindly call mi before mi let mi start watching. Yeah, yeah. That's why nobody can contact. So di Emperor solve di phone problem. So she have a nice Galaxy S25, 23, and 24. So yuh da bring it over live? So anyway, she should pick up. Yuh know, mi never did a do no live. Mi just go pon fi him live. Okay. So that yuh ask. Mi a go get her fi come over yah so and over mi. Yeah, yeah. Mi a go buy di chip Tuesday, 'cause tomorrow holiday down deh. As soon as she call LA, when she buy di chip, LA a go give mi di number and hook mi up to her. Yeah. So yuh nah come over here, come look fi mi and seh, "Mommy, mi want something." Seh dat likkle bwoy weh nuh straight. No. School, church, school, church, and home. People, I want to hear what we are going, unu hear weh we a go, don't yuh? We a go to di meat and di butter. Because we want get rid of all of di narrative fi seh a him next cousin pon fi her side him a check. Because So, Spitty, this when time LA inna di burying ground? So, people, yuh did watch LA inna di burying ground? No. No, mi nuh see di part yet. A lie, yuh nuh see it? No, mi a go and listen. Mi just come and work and run through it and see this and seh mi a go play it. Oh, a whole heap a ting gwaan today, man. A whole heap a ting. Yeah. We a go talk, we a go talk, man. We a go and watch this look out. Hold on. Somebody close haffi tell him seh, I remember, yuh know, the uncle that let yuh see with the coconut and seh, man, go down there. Be careful. Some people who nuh judge the thing, but what we want to clear up now, the people, seh the mother is sound mind and body. The only thing, she have some financial difficulty. She have seven pickney, and she never live nowhere at the time. So people, I mean, mi can't, man, yuh know, she a one and one and father. And she never want see get suffer. Remember, yuh know, my baby, one of my baby, my first baby, I jump out by cancer, yuh know. And when mi did busy, mi carry my two likkle youth dem go give the grandmother fi keep for dem. Thank you. Yeah, that a nothing straight. For real. Yeah. So people, my baby mother die by cancer, and mi carry my two first pickney dem go give my mother, which the grandmother. When mi deh pon the road and a hunt. So people, that's with the mother, people. Unu haffi see with her pon the part dem. No one left another something. That's all like a fool. She nuh try, she nuh try, so she haffi end up going so that she have one, she have the place, she have, she have, you know. So she send it to the father. The father decide she understand. Understand that part. You understand? But nobody have no regrets, mama, 'cause yuh a go on. Sometimes I wonder why, why. Mi can't eat, mi can't sleep. Just have to eat the food for the rest of the day. Yuh know, yuh know, like people dem over here, so dem can't eat nor sleep. Why not? You're saying why, but why not? Just wonder why. Mama. Why? Good night, everybody. Good night. Water for you. Cry water. Mi cry water, 'cause the whole world a cry for Jayden, yes, man. Tell a parish head have no love fi no pickney. The parish head have no love fi dem neighbor. We should lie dem a tell. The school man, dem a seh, everybody youth. Yo, gatekeeper. What would this about? Even for 1 million water, mi will pay fi it. So mi go buy pure water, pure sitting. Which day unu seh we go, and the whole Kingston, the whole Jamaica come out. One bus come out. I'm gonna search from the whole of Virgin Hill, from yard to yard, dig up everywhere. Because we alone can't do it. It take a village to raise a pig. It take a village to find somebody to listen to. I want to find somebody. If this woman didn't know, she had keep on. Yuh can't seh she didn't know, no, brother. That's too late. Yuh nuh answer that. Yeah, man. Decision that she would have made. That is what that man she give way. Because her father. So No, the father come check it from the, Yeah, father did go check her. Father, link up people. Because I want, if you have the money, if you don't agree, I want all different side. You understand? 1876 7734. Father nuh call di mama all now. 1876. Wah gwaan, bad man? Yeah, man, yeah, man. Mute yuh mic deh, likkle bit. Yuh know, be things like that. Go on, go on. This lady here, the mother of the old guy that them, that's missing. Yeah, hold on, man. Mute yuh mic deh, likkle. We soon talk. Telling you the people, say, man, her side. No cousin nuh have no contact with Jayden. Dem never give him phone number. So waan get dat out a unu people weh talk bout a fi her side a family. Watch I seh, a fi her side a family. Some demon, some demon, I like to follow the demon, we get rid of, we get rid of them. Yes, man. So we changing the narrative, people. But give us spring water for boss lady, 'cause when you dry up, negative energy. Temperature one. We have a cut. So the cousin, who would you think that is the cousin that he would have gone to meet? And that, all right, the cousin would have been, for me, the cousin would have been the 15-year-old. I'm not sure. I'm not saying you're sure. I'm telling you what I would have think. Okay. Must either be 15-year-old or his sister, because he's not a youth that communicate with a lot of people. So you would have to communicate. Yeah, his sister, yuh find and the 15-year-old. Two of dem a suspect. Into, because main suspect, the driver. That are come which part of the like that. Then him nah get chance to go with no other cousin deh more than the cousin weh deh inna the circle. And mama, anything weh yuh know, yuh know, come on, come talk now. But I do like Naya, fool fool mother, yuh know, and fool fool father, yuh know. Because a dem alone mek people get arrested. And listen, my mama, yuh see, if you're not pressing the case, the police are not gonna press the case hard neither. Because the most a kill this man, a kill this man. Then the mother and the father. No, I went by the No, but mi tell yuh seh more yuh follow up the police, dem like how the emperor follow up the case. Remember, yuh know, mi never, mi did I have to follow it up? No, you didn't. All right. Remember, yuh know, when I never got it, my lord, and 2.8 million that I put out of my own pocket, plus ask the one I taxi man, when the taxi man give me money, mi spread the money and seh, listen, when anybody get information, give information. Yeah. So, the Prime Minister is doing it? No. The Minister of Security is doing it? No. Commissioner of Police are doing it? Oh, Commissioner, nothing. Who alone a do it? Nothing. We don't get no one of them. Who alone a do it? Hey, Lewis, man. Emperor, man. Emperor, seven, man. Yeah, man, I swear to God, mama, you Maroon government, yuh know. Get ready for the headache, mama. I swear to God. Yuh gonna feel headache. Yuh gonna feel sorrow. Yuh gonna feel like yuh want drop down. But remember seh Father God is with you. Yuh gonna feel pain for the child that yuh bear. But remember seh Father God is with you. So yuh have to go through the storm. Yes, sir. You understand? Well, dem seh LA a madman, but him nuh mad at all. Unite together and follow up the case with the police dem. Yuh have yuh phone now, mama. Buy yuh chip tomorrow morning. You understand? Call me. You understand? We waan organize up people, we waan organize up a search day. And we nuh waan tek too long neither. You understand? And people who out there, want to watch the whole of the place and start watch out the next door neighbor. Start look over the yard fence. And so yuh see anybody with shovel, take a picture of it. Coulda even Negril. Anybody see with a shovel, take it and send to the police station. Send it to your phone, send it to my phone. When yuh see dem with shovel and pick a spot, dem a go dig. Who seh if yuh know seh dem a farm, call me. Because the body can be anywhere. So the whole of Perth, Perth the India, right? Perth Tree Road, Perth Tree, Perth Road, people. Lead to Spur Tree. Lead to Spur Tree Road. Yes, I said it. The grandmother for the, the mother for the girl come from a different country and come live with the father out there. So we wanna watch the whole place, people. I coulda even a Kingston or Shanty Town. Anybody see with a shovel, like dem a go mek a one, tek a video of dem, call the nearest police station, call the Maroon Emperor, 1876 773 4594. Call the Naya Kepa Maroon Government Office, 1876 669 3330. Call the Maroon Government Office. Anybody weh see with a shovel, remember, if we can lead we to the case, that right there, so people, is 500, 100,000 people go closer get to the case. If you can give a concrete evidence and yes, so the body there, that is 2 million Jamaican dollar. But remember, we give the million dollar with Naya case, people. So we put $2 million upon the master. This is a baby, and a baby that coulda been the next prime minister, 'cause him smart. He's smart. More intelligent. Yeah, you know something. Yeah, you know something. One thing around for them, you know, him have the money, you know. Him do it, you know. When you see your boy intelligent. Yeah, man. So like a joke, nuh mek it, but him serious, like some spiritual out there, yuh know. People, unu subscribe, alright? Subscribe to the channel, please and thank. Yeah, tap up the screen, people. Tap up the screen, like and share up the live. Tap up the screen. Mek up on a place weh yuh seh dem might have him, store him, or him body might dead. Okay. I'm going to bear with me, left yuh so. That's what I'm just telling you, 'cause yuh know seh true put money on the line. So that's why yuh see mi get all of the information. Yeah, man. Remember, yuh know. Information a coming up. Yuh see when yuh see the Maroon Emperor, remember seh solve him crime, though. Yes. Yes, I. Solving crime pays with you. Yeah. So, and then that mi a try tell Andrew seh, give the police some of these $10 million when dem a go solve case. 'Cause people, solving crime pay, call the Maroon government office anytime. And people, unu can send some phone card to the phone to keep the show alive. Yuh understand? A Lime phone, 7734594. 1-876-773-4594. Unu follow the page, people. Keep the gift dem coming. Tap up the screen, people. Some people. Yeah, thank you, share up, J Keeper. Jaden Smith mother is not a mad woman. Yuh mad, man. Yuh mad, because yuh black and beautiful. No, brown and beautiful, my lord. Jeez. Yes, you're maroon. Maroon, yuh know. So black, no matter black, no matter people call her black. No matter the man call her black. Show them the phone case. Show them the phone case. Thank you. So she's a beautiful, beautiful brown maroon woman. See that, people who carry coconut, the mother touch a coconut. So let me tell you something. All who know what happened to Jaden, with a coconut a bust over the ancestral yard, yuh know. All who don't have to do nothing, yuh know. From unu know something, unu see something, and don't come talk. But remember, when yuh tell the people run a yard, so once we bust the back line, we go to them. Yuh see, I know people run the yard, I can't come down there. Yuh see what people say did? What know seh dem kill there. So this worse than that, people, 'cause the coconut and rum never use. Uncle and mother know the pain for the child that she want. Yeah. She bear. So people at the Maroon Emperor. Whenever the people ever suffer, you can't find no help, who dem find all white people? Find the emperor. Dem find the emperor. The emperor have to go to Egypt. So people, emergency help. Oh, yeah, so man. Now people, yuh know seh from Jaden missing, and that lady call me now, don't you? Yeah, yeah, yeah. And people, so we dey keep the Maroon government launching for the constitution for the people dem. Yeah. We couldn't get to come. Yeah. And I who seh Father God to come for the case. It sound like yuh play that party already. And the case file, but Father God put that on this way. Yeah, a part at the end of this, this part. At the end like this. We fix up the first part. Okay. Now, the close, we come closer now, 'cause we know seh, I lie to myself, but I'm living in South here. That's right. And they never got phone. Remember my next tape, but mi not find it. Just show them the case, they have to take out their phone. They must attack this. That's all. So people are saying, go. That was All right, we hear enough right this now. Marlene. Yeah. Yeah, yuh have the next tape weh that about the cemetery? Yuh have the tape when him down there? No, mi never tape it. Mi only just see come pon the live. Mi only this a watch him pon the live. Oh, mi a go seh mi can't find it. Yeah. But that is what appear like dem tell pon dem, and dem man alive, likkle bwoy, yuh know. It clear now. Yeah, man. Clear. Because the woman live right there, and dem nuh tell the woman seh her pickney, No, dem nuh tell her. Dem nuh tell her. Pickney missing. Dem evil, man. Bad. Tell the woman a mad woman. And the woman have seven pickney. And she fall pon hard time, she give the baby father a letter, and the baby father give her. And the baby father don't call her. But yuh know seh when time mi hear about the woman, mi think seh the kid mother, mi think seh she did mad. Yeah, mi think seh she a cocaine and she a junkie. Yeah. That's how dem make it look. But yuh know something weh mi a seh, weh mi feel deep inside, seh a sacrifice dem sacrifice a youth dem. No. Huh? No, a revenge. A revenge. Dem nuh sacrifice him, a revenge. Dem nuh can set it up. Dem can broke all the baby foot. Yo. Mi nuh trust people. Mi nuh. No, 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 nothing like that. Yuh don't think so? Nothing like that. Nothing like no sacrifice, no sacrifice, nothing deh so. Okay. A quick revenge, quick revenge. But mi nuh hear all di church dem come out and a seh nothing pon dis. 'Cause, like, all di church dem carry certain weight, certain weight. Mi nuh hear di church come out and a seh nothing pon dis. Well, yuh nuh understand. Mek mi tell unu, 'cause mi a go tell unu tonight weh unu nuh understand. Yuh see, through di Labour Right platform dem tek up dis and a fight it hard. A it mek yuh see nuff a dem nuh waan. Yuh understand mi? And di church dem is against Andrew. Dat yuh fi know. And what day dem come pon di road come march? What day dem come pon di road come march against Andrew fi seh Andrew waan legalize obeah? Yuh nuh see di whole a dem who seh dem a prophetess and dem a pastor, di whole a dem against Andrew Holness. Mi nuh know a weh di PNP dem did promise dem. And if unu look pon weh mi a try fi tell unu right now, believe mi, yuh see di Labour Right platform dem, a dem a fight da case ya right now. Don't seh nuh bring no politics. Mi nuh really bring politics tonight, but a try mi a try fi show yuh. No, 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 yeah. And yuh see, through mi now, come out and go beg L.A. Lewis, do mi a beg yuh. Mi a beg yuh fi come go down deh, wi waan yuh solve da crime ya fi wi. Memba mi go, mi text him, mi send him message, and mi call up pon him. And yuh can hear him a call mi name. Mi can send it come go unu. Yeah. A mek yuh see everybody mouth quiet. So how di Him seh something about Merlin. Yeah, so how di winning MP down a Manchester don't come out come seh nothing at all? Weh da man Peter Bunting? It a Peter Bunting place inna here. Oh. Down a Manchester. Southern Manchester. Dem people deh a some heavy people dem, yuh nuh tek dem simple, yuh know. Yes. Yuh hear mi a tell yuh? Because di family dem a PNP. Di family dem. Mi nuh live down deh, and mi a tell yuh seh mi a follow di case and mi get mi a sick. No, brother. When L.A. Lewis go inna di cemetery, L.A. Lewis seh him is not alive. Him die. A di youth dead from di first time dem grab him. First. Beat him and strangle him. Mi seh a strangle him, strangle him. Di mother and di daughter. Him seh di uncle nuh know about it. I'm gonna go, no, go home, yuh know. Di mother need fi be more involved and go at di police station so she can get a A never di mother go report it. Like, oh, no, because she never know, but like now she know. And yuh seh something, yuh know, Merlin, is that yuh see anything weh Labour Right tek on, di media, di mainstream, what di civil society, di church, all these groups, di radio station and television station, dem nah look on it. That is why wi haffi glad fi social media. That's right. That mi a tell yuh. Wicked, man. Wicked. Wicked, wicked. Navi, Navi, send weh yuh know Bunting seh mek everybody hear, 'cause nobody nuh go hear weh yuh waan hear. A wah do unu? Why unu nuh go siddung inna one corner? Unu know what it is when a woman tender care cease towards di child she bear? What is wrong wid unu? Unu love defend PNP so? Mi cyaan tek unu, yuh know. Mi cyaan tek unu. Yuh need fi siddung inna one corner and listen people, man. Yuh know when a woman lose him child? Hold on deh. Navi, come inna di box, come up here, weh yuh seh? Mek she come up now. Since yuh have so much information, come play it, mek wi hear. 'Cause wi never hear. Hold on deh, mi sister. Navi, Navi, come inna di box now and come play di tape, mek wi hear. Remember seh wi did box over here, so yuh know, Navi. Come inna di box. Come inna di square, Navi. Come inna di square, man. Mek wi hear. Squiddy, mi a listen every news and mi nuh hear Bunting seh nothing. Never. She seh forget it. Mi never hear seh nothing, yuh know. Because yuh come a spread something over di air, people a hear. Memba seh mi follow up dis straight, yuh know. Yeah. Sonny Dan, yeah, yeah, Sonny Dan have it. Sonny Dan have it too? Yeah, Sonny Dan have it. Seh Bunting seh something? No. In terms of the case. Mi nuh scroll, mi nuh see nothing like that. No, man, mi nuh know. Maybe him seh something pon one a di TV station or TikTok. Yeah. Or X. Yuh know, maybe yuh have to go over dem, if dem seh anything. But, yuh know, I don't know. We just in a state right now. Dis a tape wi hear last night. Mi a try find di tape wid LA down a di cemetery, but mi nah find it. I see a picture wid di woman dem a talk last night, mi have same way. Because dem deh nuh put out yet. Yuh a listen mi? Yeah. Squitty, di video dem. No, it nuh put out yet. A morning, mi feel like it a go put out. It nuh put out yet. Yeah, I mean, I see that. And di one weh mi a hear now, weh a talk, di people dem over di yard. All right. Because mi done talk already. Yeah. See, nobody cyaan call him and ask him fi di girl number, yuh know. Di girl, she supposed to buy di chip tomorrow, but tomorrow a holiday inna Jamaica. So I feel like Tuesday she a go buy di chip. See, so when she buy di chip, she haffi call Seven. So now she a go call Seven, and Seven a go get her number, di two a dem a go hook up straight. Yeah. So, wah a go happen now, when Seven gi mi di number now, her number? Yeah, well, I hear dem a seh, yeah, dis a bredda name Mopal, is a woman. Seh Bunting seh something when Jayden was reported missing, I saw it on social media. Him seh man go a him yard, seh literally go a him yard. But him fi continue. So. Pretty. This is Navia. Hold on there. Pretty. Dis PNP woman that weh di mama seh, yuh nuh hear weh Sheila seh? Yuh nuh see pon something deh? Di PNP woman weh di mama son. Mi hear she seh dem fi Larry Stan. Yeah, yeah, mi hear she a listen one man inna seh. One man, weh call it? Squitty. Yeah, seh dem fi Larry Stan a dem body deh. Mi seh, di first week when it happened, di Bunting went to the family house, him post it all over social media. Come up, my G keeper. Him post it all over. So that alone mi a seh, mi nah just do, yuh just give credit when it's due. Mi nah go behave like seh mi nah go be tribalist about it. Di man go a di people dem, him a one a di first people dem weh mi see post about di whole situation. Him a go a di people dem, yeah, dem can find it pon any social media. That alone mi seh. Well, if I say go, we never see, mi never see. And him did constantly a post it fi true, because every time Nationwide post it out di newly MP of South Manchester. Yes. So why dem nuh help fight di case? Yuh see nobody come out down a Manchester fight da case yah. Navi, mi nuh see nobody inna Manchester fight da case yah. At all, not one. No, no. Mi never see dem a fight di case, but just a seh, di man, I hear what yuh seh. Di man a one a di first people dem, first people dem come out about it. Comrade, so. Can come with the So like, yuh talk about that. Mi hear weh yuh seh, but mi a tell yuh seh nobody inna man. Mi a go tell yuh something. Yuh see when a community sit down and a bawl and tie dem belly and a worry, yuh da see it. Yuh nuh see seh everybody happy inna di community. Di muma happy, everybody happy. Mi nuh see nobody a tie no head, nobody a drop down, nobody weak, nobody a cry. A di mother alone mi see crying, and when LA Lewis find her today. Yes, she alone mi see crying. Mi see pain pon her. Mi see pain pon her. All right, hold on. Mama, see LA down a cemetery now. Mi find LA down a cemetery. Him post it, all right. Yeah, hold on there. Mek wi hear him now. Love catch it up, yuh know, put it in the ring. So let us hunt, people. Let us hunt. Let us hunt down the dog. Because the dog should be going in that direction. You see where the haunted thing of the people? A di last part, yuh see. A di last part dis. Yeah, last part that. All right, how they do, Angel? How they do? How they do? People, which man? Hey, well, I will try find it. Dem have a part before that. Yeah, yuh haffi find when him inna di grave. Yuh haffi find when him a burn di fire inna di grave. Inna di, yuh know dem house deh? Oh, yeah, yeah, yeah. House deh a grave. Yeah, we soon find it. We soon find it. Yeah. Yeah. And when him a dash di rum and so and bust di coconut. Yeah. Yeah, I know. Lavi vex. Lavi jump off. Can't, yuh see what mi a try show yuh? Can't, dem people skin thin, man. Yeah, because dem, we nuh hear dem a seh nothing. From dem even go No, but nobody nah seh nothing fi mek Navi jump off. We nah try fi talk loud at her or, yuh know, try fi, yuh know, so why yuh hang out wid Munchie and di comrade dem, so it look like seh she waan turn turncoat. Because di thing is, we're not, Hello. Let me tell you this quick thing. Yeah. Mama son. Yuh see di night when mi over yah bawl, a which night? Thursday night? Yeah, one a dem night a yuh over. Navi, we never said it's politics. We just basically said we haven't heard anything from Bunting. Listen, let me tell you. And you heard from Bunting, and since you heard from Bunting, yeah, good. You came up here and you said your piece. Don't stay in the comment section and a behave like seh yuh a PNP and we a talk against your politician. Chill, man. It look like last night yuh lick yuh head somewhere. Let mi give a low down, Squitty, weh go down. Yuh see when mi come. You, not when, hold on, baby girl. Not, you saw it. We said we haven't seen it. You guys are on the chat, on the live. What you should do is in the comment section and say, "We have seen it," and refer us to where you have seen it, so we or Squitty himself can, being that he's a moderator, can look for it on the internet and we play it, and we will gratefully and gladly apologize. Now Navi a go seh we a turn it political. I mean, come on, Navi. That statement was below you. Honestly. That's the road you're taking now? We're saying it's his constituency. If it was a JLP constituency, they would have said it was a JLP constituency. What you mean you can't take madness? Hear mi a seh, go take a chill pill and relax and come back tomorrow, because your whole attitude and concept on the platform tonight, it nuh make it. I mean, mi put you on a higher level. Don't do that. Come on, man. Squitty. It's when mi come over here. It's when mi come. Mi can talk? Yeah, go ahead. Navi, Navi, yuh need fi go siddung inna one corner. Don't call mi name, likkle gyal. Don't call yuh name. Don't call mi name. G, mek we focus pon di program. Unu nuh bother wid dat. Yeah, yeah, yeah. Yuh nuh need it. Unu come 'cause we nuh want nobody come tape we and seh we a cuss. Unu nuh bother wid dat. Yeah, man. Unu nuh bother wid dat. Because all a who go get up a sound inna nuh feelings, none a unu nuh dark like mi and bad like mi. Unu go siddung and mek we tek we time. Di way we a live right. Left dat alone. Not another word pon dat, man. We nuh deh pon no thin skin tonight. Go back pon weh yuh did deh. Alright, hear wah now, hear wah now, Squitty. Squitty, yuh memba when mi come over yah Thursday night? And we did over yah a pray and a bawl and a beg and a talk bout di government and we did over yah, yuh understand mi? Dem listen di live and then di morning now. Listen di live, I don't know why. Yeah, and then di morning now, after we all weh mi did a gwaan wid Thursday, Friday morning, between any time inna di morning inna di day, Mama San mek a video. She never mek no video. She come pon a live. She come pon a live, and when she come pon di live, she seh, di whole a dem did deh pon LA Lewis pon di live. Mi can remember, mi a nuh fool, Mama San seh, LA Lewis call Shanice, and Shanice pay him off, because LA Lewis seh Andrew Holness tell him seh him nuh fi bother wid no case. So him nah go bother wid no case. So him tek money from Shanice and seh him nah bother wid di case. Dem pay off. Yeah, hold on now. Dem pay, hold on. A tell mi, a tell yuh weh mi tek mi ears and hear, yuh know. 'Cause him done hear dat already. Seh Shanice pay off LA Lewis. And di whole a dem over deh a bring him down. All a dem weh come up pon di PNP platform bring down, seh dem a bring down L.A. Lewis. But di reason why dem do it, because every time L.A. Lewis flick him live, him a big up Merlene, and a seh a Merlene mek mi a do dis. Cause Merlene send come call mi. So dem a seh inna demself seh L.A. Lewis turn Labour right now, him and Merlene link up. But it's not all about a link up. It's about a child is missing. Whether it's a PNP child or a Labourite child, he's a Jamaican. Yeah. So we see seh nobody, yeah. We see seh everybody deh pon every platform a talk bout Jayden, but di end a di day, nobody nah go a Manchester fi go mek we know weh a gwaan. But true mi know seh a dem kinda work di Empire deal wid. That's why we reach out to him and tell him seh, "Gwaan down deh, because we waan know weh a gwaan down deh." And dat a di PNP dem problem, because mi, dem seh have a finger. Mi nuh really have no finger. We just know seh a dat man yah deal wid dem kinda ting deh. And di end a di day, if him never go down deh, we wouldn't see wah a gwaan pon di road and over di Mega Market and so. That's di reason why. That's di reason why Mama San mek dat video yah. Mi have every proof, yuh know. So she mek dat video yah now. She mek a video now. And a cry, because true mi cry Thursday night, she cry Friday. Hold on, man, a some competition ting. Cause dem a seh, yeah man, a try, mi a try fi tell yuh wah go down, Pupa. Mi nah lie yuh. Yuh get wah mi a seh? Yeah. So, a so comes now, she mek a video and a beg. She call all di Prime Minister name good too, yuh know. But it, dem man, it nah come on. A true a di one device I use pon di two phone, yuh know. Well, on, mi a come. A so comes now, she come mek di video now and a cry and a seh, Mister Andrew Holness, and Andrew Holness, we a beg yuh, and re, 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 re. And that's so Errol can tell yuh. We hear she call di Prime Minister name. A look, mi have di video right in front of me, but a true a di one device, di two phone. Di first time. Dem a use, mi a seh, mi a go see, mi a seh if it a go come. Yeah. It nuh come. Oh, see it yah now. Mister, oh, yuh can see it, Squitty. Squitty, yuh waan put mi inna di big box? Yuh have to open your box. Yuh have to open your camera. Oh, open mi camera. Yeah, sure. Alright, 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 alright. Hold on, hold on. Mi a try open mi camera. Lord Jesus, and how this again? We don't have to go show like that. And it can't, it can have only one device. Tell, it a go show, man. It can't show, man. 'Cause mi did have it a show it yesterday. How mi go back? How mi go back this again? Come, how mi go back this again? Touch your picture. Oh, yeah, yeah, yeah. Touch your picture, yeah. Yeah, and touch. Camera, and yuh see, thing, mi don't know if it can show like that. Yeah, man, it can't show because mi did have it a show. Mi save it, yuh know. Alright. Go on. Yuh can see it yah so now? No, we nuh see it. Have to turn on the camera. Yuh see it? No, open your camera. Touch your camera. Yeah, we see you. Alright, yuh see mi? Alright, people, people. Unu mute unu mic and look, yuh know, 'cause yuh see mi, mi a prove, yuh know. This a Friday she mek this. Good morning to you guys. Good morning to you guys. Each day I turn on my TV and I see this little boy, Jayden. Tears come from my eye. Oh, yeah, but please, mi ask the family member, anything unu know, let the people find Jayden body. Like now, Jayden is 3 weeks now, Jayden missing. And everybody crying out for Jayden. We not getting no clue of Jayden. Where's Jayden body? You late. Mother of the baby who foot broke. You don't have any heart and no compassion to know seh Jayden was such a brilliant little young man coming up in Jamaica. Auntie, what about your son? Remember you have son too, you know. And anything unu sow, unu a go reap it, you know. You see, if Jayden body don't find, unu a go be misery. 'Cause you see the same interview weh dem a do with the husband, and him same one a go mek some man go a prison. We need Jayden body like now. Good morning to you guys. Each day I turn on my TV and I see this little boy, Jayden. Tears come from my eye. Please, mi ask the family member, anything unu know, let the people find Jayden body. Like now, Jayden is 3 weeks now, Jayden missing. And everybody Everybody crying out for Jayden. We not getting no clue of Jayden. Where's Jayden body? Mother of the baby who foot broke. Yuh don't have any heart and no compassion fi know seh Jayden was such a brilliant little young man coming up in Jamaica. Auntie, what about your son? Remember yuh have son too, yuh know. And anything weh unu sow, unu a go reap it, yuh know. Yuh see, if Jayden body don't find, unu a go be misery. 'Cause yuh see the same. Damn fake. Damn fake. Yuh wanna this a fake. A because mi over yah a bawl and roll Thursday. So dem a seh no, dem waan inna it too. So a so come di day dem come out a lick out pon L.A. Lewis. So mi a waan know weh yuh a go come seh when yuh see di man find di youth mother. Tek mi off back now. Mi a go search di one weh she a beg Andrew Holness fi look into this. Tek mi off back. All right, all right. Yeah, mi nuh put mi inna di likkle box. Put mi inna di likkle box. Yeah, man, yeah, man. Berlin. Yeah. A who dat? Dat a mama hog. A belly. Yuh know seh she ugly. No, true mi come bawl Thursday night, she come bawl Friday. So yuh see, all di way, that's what mi a try fi show unu. Bawl fi bawl. We keep away, do Navi. Yeah? Away, do Navi, mek Navi have some passion against every night. Navi, big up yuhself. We love yuh. Big up yuhself, Nat Nat. We love unu too. We love Navi, man. Yeah, man. Navi, a turncoat. One JP Warrior family. Well, we are one family. Mi niece, yuh turn turncoat, yuh turn PNP. Yeah, yuh come up with too much passion tonight. Mi see di young, di gyal dem weh yuh a hang out with turn yuh, yuh a turncoat. I wonder if yuh a drink nothing, Navi. Boy, mi nuh know she come up with a passion tonight. Yeah, if she forgot seh, if she forgot seh a Squidgy platform she deh pon, she be a behave like seh she deh pon di Comrade platform. Nah, G Keeper bad. And di passion weh she have against G Keeper, 'cause G Keeper and her a mate. Wait a wah gwaan. Jaja. Mi niece, tone it down. We love yuh. Nuh do it. Yeah, we love Navi. Yeah, yuh can't, yuh can't. Yuh have to control your emotion. Yeah, and thin skin, sister. Yeah. And at the same time, mi nuh see Bunting deh pon di platform a advocate fi yuh. Eh? But this is not a one-time video. Yeah, behave so. But, and I say, G Keeper, but Jayden, it's not a one-time come on here. This is continue. Look how we continue with it. Because anyhow dem did win, we'd have to pack up and go away. That's true, man. Well, I make so the man then, the man then, yuh have to time out, man. Anyway, go on back to the platform, mi deh yah. Mi a go and read the comment section. Yeah, yeah, hold on there. Let me hear Ellie. Yeah, mi see white smoke. Mi see white smoke. Nuh put out di one weh him a do him work. Yeah, hold on there. Yeah, somebody whistle. That's it. I am what you call a duppy conqueror. Listen. I will love catch up and put him in the ring. Listen, Mister Duppy Conqueror. I want to see if you find Jayden Duppy. Mi find him, man. The dog should be going in that direction. You see where the auntie thing of the people. You see where the smoke the people. All right, how they do, Angel? How they do? How they do? Around with them thing, you know. Spiritual man, they gonna run down. See the white smoke, the people, you see it? Jayden and the ancestors and the zeer people. See the people? So I would like to smoke in a tree. No, nobody. A long, him a seh, just listen, man. So some spirit come and rise up in the smoke. I'm gonna have mi find. Mi nuh see nothing more. No lie. Dat mean seh all weh go on before dat, yuh nuh see it. When di fire light, when di coconut broke, when di likkle bwoy clothes, a dat a di hot top round deh so hot. Mi a look inna WhatsApp and mi see LA inna cemetery. A which cemetery him deh? Mi nuh, come like, May Pen. A May Pen cemetery. Yeah. Mi pick up some people for a long time. Mi nuh A May Pen, because mi know dat tree deh. Mi know di big old guango tree. Yuh a friend wid him pon Facebook? Who, mi? Yeah. No, sir. A today him go, right? Yeah. Mi a try find out, mi nah. Yeah, Jeremiah Smith, dat a di one, so. Mi nuh see him inna di cemetery. Yeah? Wah gwaan? Long time mi nuh come bout here. Yeah, wah gwaan, Bridget? Oh. Long time, man. Yuh know, through di work, mi can hardly come live or come again. Merlene. Yeah. Big up yuhself. And Big up, big up, big up. And di rest a di shower warriors dem. Keep di fire blazing here. And then respect Merlene fi di work weh she a do. Nuh because mi nuh come over deh, but most a di time during di day, mi cyaan, yuh know. No, mi a tell yuh seh, a whole heap a people run off a mi platform 'cause true mi go call L.A. Lewis name and blah, blah, blah. Dem a seh L.A. Lewis diss Andrew, so dem a go run lef mi. So a whole heap a dem run lef mi. Whole heap a Labourite run lef mi. And di end a di day, mi tell dem seh, yuh cyaan tek dis personal. A fight wi a fight fi di likkle youth, fi find him. A tell mi a tell yuh, Squitty, mi nah ask yuh. Dis weh mi a tell yuh, a reality. Nuff a mi followers dem weh come over deh wid mi, run gone. Yeah, but 'cause dem seh mi a deal wid L.A. Lewis and L.A. Lewis diss Andrew, so mi a deal wid him for. But unu nuh easy. Yeah, but Merlene, yuh cyaan tek it personal either here, baby. No, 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 no. Mi nah tek it personal, mi just a tell yuh weh gwaan. Yeah, everybody mek dem choice, because mi is not a L.A. Lewis fan either, 'cause when name call up Andrew name. Then a dat mi a try fi tell yuh, a tell mi a tell yuh weh mi know and weh mi know bout di people dem. But weh wi a try fi tell yuh, a find wi waan find di likkle youth and wi nuh have nobody fi go down deh, so wi call pon somebody who wi plan fi go down deh and who wi go down deh. Mi understand, babes, but yuh have to also understand seh people who a straight Labourite weh wi know seh di bwoy deh diss Andrew, wi kinda tek it deep and wi just seh, alright, wi stay pon di sideline and pray and hope, but wi nah go deal wid him. But if yuh waan deal wid him, yuh know, wi nuh have no problem, yuh know. No, but nobody, but weh mi a try fi show yuh, mama, nobody cyaan tell mi who fi talk to. Because a whole heap a people have some, a talk to some people weh mi nuh like. And dem a enemy to mi, same one, and mi cyaan run nobody life and tell dem who fi like, who fi talk to. Mi love my prime minister. But my prime minister cyaan tell mi, and none a my supporter dem cyaan tell mi who fi deal wid from who nuh fi deal wid. But Merlene, mi see some people a deal wid some, mi see some people a deal wid some fish. Love dem and tek dem up and cherish dem. A whole heap a people a deal wid some fish and tek dem and cherish dem. But mi nah do dat. So mi cyaan tell nobody weh fi do wid dem life. And mi nuh have no problem. To each his own, but let mi tell yuh something. To each his own. One mission fi find Jayden. Mi a talk, Merlene, because right now, mi can see how people come. And when even di gyal Burchell, di false batty girl, di first, di cement batty girl, mi hear di girl, how him do George Wright, and dis man box down di woman at Saint Elizabeth, right? Everything, and nobody nuh seh nothing bout dat. It's okay fi him fi box up di woman, 'cause stick out a man eye out a socket. And lick down di woman weh sick, get stroke three time. And it's okay. And then yuh have di audacity fi come and big up dem. A big up PNP movement. Let mi tell yuh, go to hell. Squitty, Squitty, a how much video unu see mi mek when mi a war people fi Andrew Holness? Tell di truth, Squitty. Merlene, Merlene, dat, wi nah talk bout dat still, no, sis. Nobody, no, man, nuh go and do nothing. Nuh go and find di video. But as we seh, as we seh, who can do the job? Listen mi, a who can do the job, yuh know, sister? Whether a person is a, yeah, yeah, a who can do the job? Because a who can do the job? Because the whole a wi want a crime yah fi solve. A who can do the job? Because when wi call up on RT boss, RT boss seh him cyaan crack this a case yah because a the family. When unu crack the family, well, the case will crack. So, Sister Marlene, a never that him seh. When him go a the, tell mi what happen now, 'cause mi nuh know nothing, yuh know. When him go a the grave, wherever him go to the, weh him get from the spirit, or wherever him get it, mi nuh know. All right. When him go a the graveyard today, him light a fire. The fire turn inna three different color. Him seh any a the fire turn inna three different color, that mean seh Jayden not alive. So when him done do it, light the fire and do him rum, 'cause him haffi wet up, yuh know. And yuh know when yuh a go face dem spirit, yuh haffi soak a rum. Yuh haffi have rum fi go in deh so, yuh know. And yuh coconut and him have Jayden clothes. Unu soon see. And him seh Jayden not among us. Jayden not among us. And the whole a wi weh deh yah a fight know seh a so it go. We believe it. Seh Jayden not among us. We believe that. Yuh understand? I believe that. Well, mi believe that. Mi nah lie. As much as some want believe otherwise, when a lot of people, hold on that, Merlene, until when a lot of see him. But yuh know seh when him go in deh seh people, yuh know seh enough people, look here, people might seh, yuh know, yuh a rate up a man and the man a liar and the man a this. And let mi tell yuh something. Yuh see people spiritual work. People do spiritual work. A true, man. Spiritual work. Spiritual wickedness in high places. Yes, man. The scripture tell yuh that. I tell yuh seh mi believe seh that likkle boy not alive. Sister Merlene. Because, Sister Merlene. Somebody woulda come out come seh dem see him. Yuh know, from when mi nuh know, but the friend him go inna the graveyard fi the DPP, all that mi have him up for still, yuh know, Sister Merlene. What mi a seh to Him too out a order. What yuh a go do? Look how people out a order. Dem time when yuh look, yuh see dem a shake hand. Eh? And Sister GK, but Sister Merlene, yuh nuh know seh him a fight fi DPP, nuh get back her work. But yuh know seh, yuh know seh, no, yuh know seh mi tell yuh something, yuh don't believe mi. Yuh know seh mi nuh know him, mi nuh know him in person. I cyaan laugh it up. Mi nuh know him in person, yuh know. Top up the live, people. Top up the live. A come him come pon mi live one day and seh, Merlene, yuh nuh deh nowhere inna the ranking. I gwaan put yuh inna the ranking. Yuh gwaan up there, mek everybody see yuh. And a so comes him start come pon mi live, and yuh know, and inna election time, him and the people dem over deh war, all him and Kimmy war. Kimmy come cuss him, rub him out pon mi platform. As him come out, the people dem seh, "Tek him down, tek him down." Sometime mi tek him down. And sometime when him come, and mi seh to him seh, "If yuh a go come call mi Prime Minister name, mi nah tek yuh inna mi box." Everybody who over deh know a nuh lie mi a tek. Yeah. Sometime him come and, yuh know, but yuh know seh sometime him come and chat fi him likkle things dem, and everybody know seh a him that. Oh, mek mi tell yuh this, mi live among some enemy. Merlene, yeah. Merlene, yuh see the video where, yuh see the video where him talk to the little boy mother? Yes, mi never deh pon the live, mi deh pon the live. It out deh pon TikTok. It up and down pon TikTok. When yuh a stroll, yuh know, see it. Yeah, yeah, yeah. So true mi get up now and mi a seh, "L.A. Lewis, gwaan dung, go mek wi know weh a gwaan, 'cause nobody nah tell wi weh a gwaan, wi nah hear nothing." But wi never did a hear nothing fi true. A lie mi a tell Squitty? Wi never hear nothing. The only thing wi only know seh him missing. Nobody nah talk nothing. So wi seh, "Gwaan dung a the yard, 'cause wi waan know weh a gwaan." A so come mek the father a tell him seh, when Shanice come, Shanice stop up a one friend yard up a Spur Tree Hill with a friend named Tommy. And she never come a the yard. And she never go a the hospital. So a it now. Wi hear dem information deh. All right. And a when him go dung deh, wi hear all different kind of information. And a him mek wi a hear bout the mother now, and a hear from the mother. And a him mek wi a, so mi nuh see why Labourite fi a fight against Merlene. And a seh dem nah, hold on now. Mi nuh see why Labourite fi a fight against mi and a seh dem nah come back pon mi platform because mi and L.A. Lewis a talk. Unu cyaan do that, Labourite. Unu cyaan do that. Merlene. Merlene. Hold on, yeah. Squitty, mek mi ask, mek mi seh something, Merlene. So Bunting go dung deh go talk to the family. right? As what I am told. Did he reach out to the mother? Did he provide her a cell phone? Anything? Look here, don't, look here, don't from that side? Don't mek mi stay up here and mek Chum fling something and lick yuh down deh, yuh hear? Mi nuh want, yuh see what mi a try show? No, I'm just saying, no, because a dem things a get mi mad now, yuh know. A dem things a chip mi head now, yuh know. 'Cause yuh see like how mi come and mi get somebody and seh, "Go down deh, go look pon di case and mek wi know weh a gwaan." And everybody inna Jamaica can know weh a gwaan over di whole world. Then yuh a go tell mi seh somebody a go come up here now and a go talk seh fucking Bunting go down. Squidgy, tek mi off a yuh live. Listen, no, dat dem a seh, then dat mi a seh to yuh seh, hold on, no, Squidgy, mi a seh, dem a, if L.A. Lewis never go down deh, wi wouldn't know all a dis, right? And L.A. Lewis, L.A. Lewis, and him a big politician. And him shoulda go look fi di mother and gi her one likkle, even one likkle burner phone. Yeah, yuh understand? What di purpose? True dat, but dat L.A. do it. Then dat mi a seh, no, mi nah tek away from L.A., yuh know, mi a big up L.A., mi a seh, a di politician shoulda do dat. That's why mi open, mi so surprised when mi see Niecy come with such a passion in regards to di lion big head man. Mi nuh want nuh call mi, no, because mi a go get up and mek a vid. Mi a go get up a morning and mek a visit and cuss out some Labourite, yuh know. No, yuh nuh cuss mi out, yuh know, Merlene. Hold on, Merlene. Hold on, Merlene, hold on, hold on. Merlene, mek mi seh something to yuh. L.A. Lewis a di only, hold on, no, no. L.A. Lewis a di only one mi see. Him lock up on di video and gi out 2 million fi, yeah, 2 million him a gi out, yeah. Fi di driver. Right. A right man, di driver, yuh know. And dem a go find di driver. Dem a go find di driver. Dem coulda find it, dem coulda find di driver body. Him seh when dem buss di conga inna di cemetery, something a go happen. Hold on, mek wi play di tape, man. Inna di cemetery. Go and play it. Hold on, hold on. No, hold on. Because di Labourite dem a man in here, Merlene, 'cause mi know a nuh mi a cuss. No, she nah cuss mi. Merlene nah do dat. Hold on, mek wi dat deh cap deh. Hold on, hold on now. Oh, God. So, Merlene, just tek some things fi laugh. Hold on, mi get. We live longer. And yellow. So, we got some. Mute yuh mic, Desperate. Yeah, that's the other people. So, okay, that's the other world. This is the copper coin. The copper coin. I'll show you something. Yeah, hold on, hold on, mek wi hear, hold on. Oh, pay the ancestor. Pay the ancestor. Mute yuh mic. Everybody mute yuh mic. So, people, so, do wah fi do. Yuh light di fire deh. So, fire is in blue and fire is in green with the yellow. Listen now, people. Unu know seh Jaden Smith, people, is in the underworld. Mashallah. All right, can I come back with you? So near the back again, mi broke. True, mi nah go come off a green screen fi show it. People see for yourself. So I would like to say, big up mi Hero One squad a dem, 'cause everybody did a lobby to see if Jaden Smith is alive. But people, see that the ancestral ground, people. You understand? I shall have foot on my body. You have to pay the ancestors and move on part of the people. You know, walk through the valley of shadow of death. So people, When yuh see di fire, unu nah go see it. When yuh see di fire turn a green and di fire turn inna yellow and blue, dat mean seh, sorry fi seh people, but Jaden Smith is no longer with us in the living. Yuh understand? Sorry fi seh. So big up mi Area One squad dem. So big up yuhself, cousin. Because everybody deh pray fi see Jaden Smith. And yuh go see di trees dem start blow hard now, people. See dem deh, look, look. 'Cause di ancestors dem is arriving. So yuh see how everything is still. Di ancestors deh now. Yuh see wah a go on now? Di coconut, Jaden Smith mother hole. See deh? Yuh got di coconut. All here, yeah. We shall avail. Sweetheart. Yuh haffi pay di gatekeepers dem, people. Yuh understand? Pay di gatekeepers. Let mi tell yuh now. See mi tell yuh now? Alright. And see di tree dem a blow now, people? Tree dem a blow to yuh ass. Tell yuh now. Fi yuh pay di gatekeepers, di tree dem haffi blow. So who seh? Mi nuh know wah mi a chat seh. See, people? Fi yuh pay di gatekeepers dem. Mi nuh surprise if yuh go find di body, yuh know. See deh now, people? A shatter. Look di people. See di trees dem a blow now. Fi yuh pay di gatekeepers. All hail! We shall avail. Trees haffi blow, people. Our things are not a joke thing. Fi yuh pay di gatekeepers dem, di ancestors dem a go come, so dem deh yah now. So, let mi teach unu something now, people. When I walk through the valley of shadow of death, I shall fear no evil. For thou art with me, thy rod and thy staff will comfort me. Tell di people seh once yuh pay di ancestors, yuh go see di trees dem start move. See yuh down yah so, di dead, and if a breeze a blow. All hail! All a who kill Jaden Smith, and wi talk all who even involved. Turn over unu self now to di police dem. If yuh deh a Mobay, go check mi Area One police dem. If yuh down inna Saint Ann's, go check mi Area Two dem. Inna Kingston area, go check mi Area One, or mi Area Four, or mi Area Three police dem. Turn in unu self now. See deh? Tell di people. Jaden Smith is confirmed. Jaden Smith, how dem do, mi son? Yeah, di things dem a move up inna people. I see nobody in deh. So who fi move di thing? Who fi rock up di back of di people? Who rock up di back of di deh? A nuh mi. Yeah, see that? Bro, mi carry in, I said, not a living soul rock up di back of di deh. All hail! Di back of dem. Who? Di people. Yeah. See, ancestors dem come. Ancestors dem is here. Let mi tell yuh something. We're going to see. Let them see. Let mi tell yuh something. Yuh see if demons dem kill di likkle bwoy, yuh see if any duppy dem use kill di likkle bwoy, or any obeah man kill di likkle bwoy, obeah man coulda find him. Obeah man coulda find him. Well, Louis and do that. Eh? No duppy dem use alive him. That's why dem can't, dem nah go find him. Natural ting dem have, dem nuh work naturally. A demons to demons work. Demons work wid demons. Yuh see di girl weh, eh? Look here, man. Dem nuh can, di ancestor dem cyaan mek him know weh body deh. Because him nuh dead by demons. Him nuh unalive by demons. Him unalive by natural cause. Demons cyaan find him. See, yuh see, alright, yuh see di girl weh di policeman, weh dem allege dat di policeman unalive in Kingston. Right? Yeah. L.A. Lewis go and did all kind of magic and jig-sticks and allow nobody locate dat girl's body. No, I know, it will lead yuh to weh down. Without a see her anyway. Because she is not unalive by any demons. Di amount of demonic man dem have inna Jamaica. Some a predict all election and how PNP go win election because dem full of demons. Demons work wid demons. If a natural cause, it nuh work. Yuh haffi find it, mek mi see. Right? Because mi see him weh try already have di girl from Kingston. Right? Weh dem unalive and nothing nuh work. Right? And see him deh come wid dis, if him deh come wid dis and if breeze deh blow and tree deh blow and everything. A nuh dat wi waan hear in Squidgy. Wi waan fi locate di likkle bwoy body. A dat wi want. Yeah, but right? So I come to know di If him nah leave, wi waan see, wi nah leave up dis one, see wah a gwaan. It is. It's pity. He seh if yuh involved in a demonic work, demon work fi yuh. Yuh see all dem people weh yuh see dem got church. Well, yes, man, but di likkle bwoy nuh unalive by no demons. Alright, mi gonna show yuh another instance. Hold on, hold on. Can I say something? Can I ask something? Yes. Do we really believe that L.A. Lewis is doing something that makes sense, or we are just entertaining it? No, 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 no. Dat part right there, fi mi, a just entertainment. Hold on. It have sense. It have sense. Yuh see, but mi gonna tell yuh, mi gonna share wid yuh why it have sense. Yuh see, demons are obeah to obeah work. If somebody unalive di likkle bwoy by some demon, demonic force, him demon force can work wid it. Right? It's a natural cause. No demons nah go work wid it. I'm gonna show yuh another instance. It's not a natural cause, it's just wickedness. It's not natural. Natural cause. A natural, or a natural wickedness deh. Natural wickedness. Natural wickedness. Yeah. I'm gonna show yuh another instance. Spence, give me a second, Spence. I'm just gonna entertain what you're saying for a minute. Yeah. So you believe in evil. You believe in those evil stuff that it's real or that it can make an impact. Di scripture seh God create good and evil. Real, real, man. My question is, can I ask you a question, Spence? Yeah. If evil can do one, evil can only do evil, right? It can't do good. Read now. Yuh can read. Eh? Get up and read now. Repeat that for me. Hello, mi can seh something? Nuh fi seh, Merlin. Merlin, nuh fi entertain L.A. Lewis. Now mek mi tell yuh something. A Labourite kill my bloodclaat bredda, mi deh yah fi Labourite. Labourite unalive my bredda. Weh coulda buy mi gas. Weh coulda help mi out wid my pickney dem. And Labourite unalive him. And mi still deh yah seh Labourite. Now fi mek mi tell yuh dat. Labourite mek wi never live no bloodclaat way. Mek mi haffi run go live inna one abandoned bloodclaat house, Navi. Lef wi house, people tek it and capture it fi blood. Mek user go drink some water and drown inna it. Hold on, mek mi mute him, mek mi mute him. Chat to him. Listen, listen. Kenan, yuh inna household and a baby drop. If yuh nuh react to it, di female inna di house a go scream and react to it somehow, right? Yeah. So, with that being said, she said when it come to her and tell di baby, where di baby fell, dem pack up inna di car, everybody inna di house and go to di hospital. Yeah, and dat dem seh. Dem ask her how she react. She said she didn't react no way. You're telling me that yuh nuh react no way when yuh hear di baby. Di first thing yuh got ask, I seh, how di baby fall? Di fact that yuh see di baby foot kinda have a twisting, have a some form of deformity, because it mek yuh run carry di baby go di hospital. Dat alone a go mek yuh scream. Yuh understand? I seh, Lord God, di baby foot. Weh mi a seh, Cannon? Yeah, man. You're right. Inna di interview, they were smooth sailing. It's, in my opinion, it sound more coerced. It's like they sit down and they go over the story. You understand? There's holes in it. Yes, there's holes in it. There is holes in it. And let's be clear. I don't know what was going on in that likkle bwoy head, but I don't understand how he woulda just tek up himself so, and the same, during the same occurrence, right? Him just missing. Nobody nah buy that. Because it look like seh di baby must have fell Thursday night. Because if a Friday morning she seh they were all at the hospital, her husband carry dem back home fi get ready fi go a school Friday morning, drop dem off at the bus stop, and then went back to the hospital to visit she, right? And within that likkle Friday, then di likkle bwoy go a school, all of a sudden him missing after that. Meanwhile, the baby who got injured, him mother fly down that same Friday, right? And she must have left Wednesday. And during that whole time up until now, the young man is missing. Where is he and who harm him? I don't know, but somebody harm him. And nothing never do him all along. Nothing never do him. Him don't have a history of running away, so you can't seh him just pick up himself and run away. Him don't have a history of misbehaving. Yuh nuh hear nobody inna di community a come out and seh anything in defense of dem as a family. So, give me a break. Dem seh he's a quiet youth. Him just go school, church, and home. Yeah, him. But what I'm saying is, if you remember inna di interview, Squitty, the young lady, when the girl was asking her, bombarding her with questions, she said, "My family quiet, you know, we nuh mix up, you know, we nuh bother people, you know." Yeah, yeah. And I'm saying, I don't buy that story, because if that was the case, somebody inna di neighborhood would have voiced their opinion and said, "Dem a good, quiet people that live here so for years, and dem nuh get," you understand what mi a seh, Cannon? Yeah. We know how these things go. No neighbor nuh come talk nothing. You, Squitty, if you have the interview, play it. If you have time, play it so dem can hear. Dem a wicked, man. Mi think seh him still alive though, you know. I want him to be alive. We all want him to be alive, Rasta, but mi feel like dem tek him out, you know. Cannon, pay attention when you pass other platforms and you see that likkle young man inna him school uniform and you look inna him face. He look like him never happy one day. Him look like him never happy one day. Him look like him don't know what being joy and being love. Yeah, man, look like him don't know what happiness is. I am not a social worker, but based off of my observation, that likkle bwoy deh look like if him have any experience any joy, is not inna di household and maybe when him deh a school. And him, yeah, and him just serious when him a go home. Yeah. 'Cause you know di hell weh yuh a go home to. Yeah. So, what about the neighbors? Anybody hear the neighbor dem say anything, if dem used to say anything? Nothing at all, Shift. You know that mi a seh we nuh hear nobody come out. Mek we listen back di tape. Mek we listen back di tape from last night. Listen back di tape, please. Mek we listen.